Nuannaarnersuaqarpoq. Aap, aap, aap. Ataqqinartorsuarmi Dronning Margrethe uinilu tikeraarput. Uanili illoqarfiusimasumi inuuneq nuannaarfiujuaannarsimanngilaq. Eqqaamasakka imaannaanngillat. Eqqaamasaami imaannaanngillat. Tassa Qullissat 1972-imi matuneqarpoq. Illoqarfigisaq, asasaq pinngitsaalisaalluni qimattussanngornera artornarsimaqaaq. Tassa uanga eqqaamanerpaajuara katersortarfitsinni taakani aallartoqarniartillugu inuulluaqusillutik inuulluaqusisarnerat taavalu naggataatigut nunanga nunarsuup avannaani atorneqartarluni. Taanna uanga ukiorpassuarni nutitaarnerma kingorna tusaassallugu anneralugu raatiup qamittarnikuuara. Tikeraartoqarneq aliasunnermiit nuannaarnermut sangutinneqarnera ullumi aamma naqissuseqqinneqarpoq. Naalliuteqaannartut ingerlaannarsinnaannginnatta allanngortariaqarpoq inuuneq. Aamma akuerinikuuarput. Kisianni ilaqarpugut suli akuersiumanngitsunik. Ippassaq aalisariarsimagami illoqarfigisimasani maannamullu aasat tamaasa tikittakkani asaqisani ataqqinartorsuarmut ilisaritippaa. Maannalu katersugaasivik takornarniarpaat. Ataqqinartorsuaq takornariakkaminut tiguartisimasoq takuneqarsinnaavoq. Ataqqinartorsuaq uinilu aallarput Thorkildillu nuannaarneq pilluarnerlu misigisimavai. Assorsuaq eqqissiallaqaagut aamma eqqissiallappunga, uanga qamuuna pikkunartumik aamma misigissutsikkut tigugakku.